Gwechall-gozh, tout an dud a ae d'ober o fask. Gwechall tout an dud a devo graet an spontus 'ba an Aotrou Doue ha tout a aent d'ober o fask. Ha du-mañ 'ba eñ Plounerin ha tout an dud a ae d'ober ha diwezhañ hini a oa d'ober e bask, a oa da goves, kar ret 'vije mont da goves ivez gwechall kwa. A oa da goves a oa an aotrou sakrist. Se pa oa erruet 'ba ar govizion, an aotrou person diganet ar rakletan warnañ eno, ha eñ komañs lâret e bater, me goves Doue c'halloudek Werc'hez Kloiz-Vari, mat eo, mat eo, aotrou sakrist, c'hwi 'oar ho pater pell zo, O ya, o ya, aotrou person, penaos? Peut ket bet graet a bec'hejoù ivez. Pec'hejoù? Oh nann, ha me 'ra pec'hed degouezh ebet. Oh nann! Ha bon laer. Ha peut ket bet laeret ivez? Laeret? Ah nann, me 'm eus ket bet laeret gwech ebet. Ma koulskoude me 'm eus c'hoant da lâret deoc'h hoc'h laer. Para? Laer? Ya, selaou anezhañ mat. Piv eo gwin gwenn person? Ar Jakez na responte mann ebet. Piv eo gwin gwenn an aotrou person? Respont ebet. Hag an aotrou person e sevel iwezhañ. Piv eo gwin gwenn an aotrou person? Hag a da amañ, amañ aotrou person, amañ e vez klemm mann ebet ken. Souezhet on gant ur c'hall. Kar hiziv zo bet kalz a dud o kovesaat ha hini benn eus lâret se din c'hoazh. Amañ e vez klevet sort ebet. Mat d'ober 'm eus graet ac'hanoc'h. Daou, ma gredet ket anv aotrou person peut ket met domp amañ ha me ac'hell. Setu hini cheñch. Habituet oan asambles kwa evel-just da hini cheñch. Sed neuze oa deuet tro ar sakrist da gaozeal ivez. Hag ar sakrist a c'houlennas digant an aotrou person piv a da gouskañ ar gwreg ar sakrist. Respont ebet e mod ebet. Piv a da gouskañ ar gwreg ar sakrist? Respont ebet. Hag an aotrou sakrist ivez e sevel e wezh, an retard e wezh. Piv a da gouskañ ar gwreg ar sakrist? Ah, person, ah, gwir eo, aotrou sakrist, amañ 'vez klevet mann ebet ken.